Iyana makkukkuewe perlu ijaga madeceng idi e. Apa iya betul ni yanggap berhasil teppe e, iya ko yulle bawai mate teppe'ta. Depa gaga jaminang ko lettu mopa makkukkuewe. Maromo mopa taggiling-kiling ero ati. Pengarunna lino, pengarunna jabatangnge, pengarunna waramparangnge. Luar biasa. Itu. Jadi, ini tu dipakabarui teppe'ta lo maringkalinga, masikkiri, siapa ringerrangeng, maliki. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawatta napanunnui pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Ale malebbi'na Nabitta narampai ri lalenna kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Ri lalenna katobbana Nabitta narampai makkeda, "Fa inna dunya khadiratun wa hulwatun." Iyaro naseng lino khadiratun. Ya, magau, warna hijau. Bettonna manyameng pakkitae. Dunia ini menyenangkan. Ya. Sehingga de nacedde'mi tau larut nassabari akanjakenna pakkitae miti keadaangnge lino makkukue. Na iyatona marommo te masolang narekko cakita-kitai. Iyana ta cakita-kita monro lino masolakki. Magai napomettoi Nabitta makkeda iya lino iyewe menyenangkan penglihatan. Sikennai aga toha pada purai nita Nabitta wettunna peristiwa Isra wal Mi'raj. Engka naruntu Nabitta seddi tomatoa liwe bellona. Makkeda Nabitta, "Magi je nengka tomatoa makkoro ya Jibril, tomatoa liwe bellona?" Makkeda Jibrilu, "Makkoniro akkalibarakenna lino matu, pena matoa, pena mabello." Itulah yang sekarang ini. Iya ko de nadasari te teppe, namelo cakita-kita, kita larut dengan dunia yang penuh dengan kesenangan. Bahkan onro melona te makanja, onro melona te mabello, dena napikkiriki te makkeda anu hara gaji upagauki iya makanja ga, yang penting mabello te naita. Itulah sekarang ini. Dena napikkiriki te makkeda engka sessa ri munri, dena napikkiriki makkeda engka neraka, yang penting orang senang lihat saya. Bahkan Nabitta napautoi makkeda iya lino iye halwatun, macenning. Jadi dunia ini luar biasa. Iya nakanjana narekko engka pengajian, ya, simata iboloi teppe'ta, engka paddissengetta, naweddingngi pitte-pitte, weddingngi jama, ya weddingngi mancaji nassabari to salama. Iya makkukkuewe yakko malemmai teppe'e moloi keadaangnge maliki. Iya, sita-ita tauwe sipengessi-pengessi tauwe. Magi ji munru makkuatu. Kerti pura mana melli oto. Iya. Kidipi ko yasa nasengi, asapa-sapako. Mega makkukue lalo wedding yola nasengi. Iya, nde gaga dimu, de nacingari ko tauwe. Sipengessi tauwe. Tena sempurna melli otoe. Pekko yasa nasawi engkai lawi makkukkuewe. Iya kasi taungnge. Malah ada beberapa hari yang lalu, engka tau akkutanang adakku, niga iyaro. Nasainaro yaseng benena panter e. Aku, mupale panter mabbene to. Kaga yaseng nasa. Ukkoniro lao tau ini lao nasugireng. La ilaha illallah. Ini dunia. Ya. Orang meraih jabatan karena jabatan menyenangkan, sembarang napogau kita melo papole yasengnge jabatan. Luar biasa. Inilah dunia. Sehingga narampe to ri lalenna katobbanna Nabitta ro, makkeda, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Iyaro ilalenna tutungetta iye mappanangka-panangkakang tauwe matu. Bahkan makkukuewe, engka tau naseng Nabitta may yuladu mu'minan, lahir dalam keadaan beriman. Mateppe. Wa yahya mu'minan, tuwo nasibawai mateppe. Wa yamutu mu'minan, alhamdulillah mati dalam keadaan beriman. Iyana makkukuewe perlu ijagai madeceng idi e. Apa iya batu ni yanggap berhasil teppe e, iya ko yulle bawai mate teppe'ta. Depa gaga jaminang ko lettu mopa makkukuewe. Maromo mopa taggiling-kiling ero ati. Pengarunna lino, pengarunna jabatangnge, pengarunna waramparangnge. Luar biasa. Itu. Jadi, ini tu dipakabarui teppe'ta lo maringkalinga, massikkiri, siapparingngerangeng, maliki. Ya. Jadi kehidupan manusia sekarang ini engka ro jaji nasaba mateppe. Kebetulan indo'na, ambo'na, nenena to selleng, na mateppe, alhamdulillah, nampi madeceng wijanna. Nah. Idi maneng ne? To sukkuru maraja sini to bingke dan rekko engkaki najello Puang Allah Ta'ala mancaji to mateppe. Sebab terus terang, itu yasengnge teppe bukan pemberian siapa-siapa, tapi pabberena tu Puang Allah Ta'ala yasengnge teppe. Tania pabbere nabi, tania pabbere malaikat, tapi pabberena Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang ke masjid itu adalah manusia pilihan. Nabitta lagi de nulle pateppekiwi amurena. Coba dibayangkan. Abu Thalib, amure, baca la ilaha illallah. Iya pa matu menganro-nganroki yolona Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa. Hei amure, baca la ilaha illallah. Iya pa matu menganro-nganroki. Tapi Nabitta justru iteggo ko Puang Allah Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta. Eh Muhammad, tania tu idi marengngi patunjuk tauwe. Tania bangsana tau wedding marengngi patunjuk tauwe. Walakinna Allah yahdi man yasha. Niyakia Puang Allah Ta'ala marengngi patunjuk tau napueloe. Jadi idi sukkuruki maraja nengka teppe'e. Terus terang, dena marommo tauwe loppa gau yasengnge sempajang subuh berjamaah okko masigi. Mega siji selletta rajin loro, assara, mangaribi, isa, subuh, naseccau ka iya ko subuh, Pak. Iya. Engka lalo paling hebat. Nasayyapo ko namo imangnge cau tau ko subuh. Jadi makkeda ro Pak Haji, imangnge cau tau ko Pak nasa masigi, iya cau to. Ka magi ta cau nasa iyaro seddi kuli diga imang itu sisuru-suru. Turi apa nasuro tau inasa? Kan ita ka aji. Jadi turi iya nasuro tau. Iya mana paja suronga, makkeda mana naseng, aji bamma je tia digawappu. De naga suroka. Engka metto tu aji, dega nappu. Iya. Iya, kasi. Ya, inaseng ya, lebbi ko dolo masigi. Apa ni napaja nasuro-suro kita. Coba dibayangkan, yasengnge abbere jamaka subuh itu, sini tomatoa malebbi ki hadir. Ina tania pammasena Puangnge. Marji. Ina tania teppe labaki. Wattu tinro, wattu cakkaruddu, wattu matekko. Ina dene buccu pada bulu. Nasibawai teppe ri Puang Allah Ta'ala, lamba memang subuh. Bahkan engka tau, jangankan mabbere jama, nellani sempajang subuhna, de mopa gasarana. Terlambat mi moto nasai, baja pasi, aga nami goreng. Terus? Jadi idi mana tungkeng hadir, taparake madecengi teppe'ta. Iya, bahkan kalau perlu, iya, mega cara ti wedding nassabari turi baru teppe'e. Nene rissa pengaruhi matu saliweng. 5 tahun yang akan datang, bagaimana 10 tahun yang akan datang? Tasukkuru mopa idi de topa gaga pancang-ancang. Iya. Iya, kongkani matu pole sengnge pengaruh, masih mending kalau pengaruh seumpamanya makkeda, "Meloko ga salai teppe'mu marekko akue." Meloko kessale akidamu, warekko akue. Coba. Tapi iya ko inaro pole diancam kematian. Yulle mopa ga puada la ilaha illallah kalau sudah diancam kematian seperti ale malebbina Bilal bin Rabah. Yassudenrengeng ri kessi'e, pura siaro itanaisi, maga tu? Ina de musalai ateka'mu, urenrekko. Aga naseng Bilal, ahad, ahad, ahad. Seddimi Puang Allah Ta'ala. Irenresi, ipatoppoki si batu lekke'na nappa irenreng. Tapi apakah Bilal berubah? Tidak berubah. De namarubah iyaro teppe'na sining tomatoa bingke tere. Idi na maneng nengke hadere. Tennapodo kasi aja napataggiling-giling Puang Allah Ta'ala teppe'e nataggiling lao ri yasengnge murtad. Kenapa? Pengaruh dunia. Idi makkukkuewe alhamdulillah, taro te sara beneta, talai sara anakta. Kita tidak tahu ke depan. Iya. Jadi, iya makkukkuewe nasaba ri te perkembangangnge talai sara rujatta. Wedding sajaji di alhamdulillah, mammagi-magi na to mate dalam keadaan wa yamutu mu'minan, mati dalam keadaan beriman. Tapi bagaimana anak kita yang kita tinggalkan ini? Iya. Apalagi makkukkue keadaangnge Indonesia dalam keadaan ancaman. Indonesia dalam keadaan ancaman. Ditoga ji tu mate PKI matu iye. De napajo peringarangi pai. Saya ke Wajo, saya ke Bone, saya ke mana-mana. Saya selalu ingatkan. Ditoga ji tu mate PKI matu iye. Iye. Mega carana sining tomatoa malebbi'e engka hadire. Jadi na de namakanja teppe'ta makkukkuewe mattugengke ri Puang Allah Ta'ala dengan berbagai macam cara. Tollo maringkalinga dakwah. Bahkan engka ale malebbi'na Nabitta napau, "Jaddidu imanakum." Pakabaruiwi teppe'ta, pakabarui teppe'ta. Sampai sahabat bertanya, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Pekkogi barewa tewe ro pakabarui teppe'e. Makkeda Nabitta, "Fa aksiru bi qauli la ilaha illallah." Pamegaiwi baca la ilaha illallah. Iya. Napani mega deceng natampu itu, bahkan itu adalah afdal zikr. Iya. Sikkiri kaminang afdal la ilaha illallah. Bahkan Nabitta qad harrama 'alan nar, iharangengngi nakenna apinna neraka naseng Nabitta siapa? Man qala la ilaha illallah. Ini luar biasa. Nah, tassiaga tabaca la ilaha illallah. Ilalenna tassesso siwenni. De tu namarigaga dipakeangngi target tabbe 100. Nah, luar biasa sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakai tasbih, mau pakai tangan boleh. Marejjimi tu yakko lima ipake, pada sekkeda siaga ni. Maderri toni penre aje aga. Tapi insya Allah sining tomatoa malebbi'e engka hadire yakko seumpamanya makkukkuewe mau sampai 1000, ada alat sekarang tasbih elektrik. Pesse. Mo 1000, mo 2000. Yang penting ada target. Terutama wappeseng-pesengi idi maneng. Iya ko to melo matinro, takkuragai laloi namoci ceppakkadangi baca la ilaha illallah. Terutama ko to matinro, namoci cemma. Naikia makanja narekko yala aga senna pengantar tidur ri, dene disseng makkeda siaga ubaca, umatinro. Iya, engka to tau de nassara bilang-bilangnge ko matinro. Iya. Jadi biasa tu ko to matinro, engka biasa monri mattasia naseng kasi nasengngi beneku stase ko matinro, tappa bilang-bilang nasappa. Ke bilang-bilakku. Engka to tau ko matinro, pakkakkammi nasappa. Kegi pakkakkakku. Tania tasbih nasappa. Kegi pakkakkangnge. Oke, idi hatu ke nda tataro nasai sappa jolo, itu mi matinro. Mata lekka. Itu. Tapi engka to tau, de natinro narekko de nala tasebbena jolo. Iya, iyanaro la ilaha illallah, mau pakai tasbih mau tidak, yang penting ipancajiwi yewe zikir la ilaha illallah sebagai pengantar tidur. Magai mammagi-magi sining tomatoa malebbi'e engka hadire, engkaki naccappuri nasibawai la ilaha illallah. Sehingga ale malebbi'na Nabitta. De napaja nappatu-patukeng, nakkelorengngi baca paddoangengnge, "Allahumma ya muqallibal qulub." E Puang iya pataggiling-kilingngi atie, sabbit qulubana, tapattujuangngi kasi atitta. Ala dinika, ukko agamata. Tapattujuangngi kasi atitta ukko agamata. Wa ala taatik, nenniya simata mapato ri agamata, Puang. Aja tapaja milo doa, aja tapaja baca. Nasaba sisala tu iko turtu milo doa, musibawa ko de. Iya ko patunjukna Puang Allah Ta'ala, mopekko batena keadaanna linoe, mopekko batena teppangaruiki, tapi insya Allah patunjukna Puang Allah Ta'ala tidak akan pernah salah. To makkalawang sappa dalle, ko patunjukna Puang Allah Ta'ala pole, de nakkulle to pagau kedo-kedo salah. Tapi iya ko dega patunjukna Puang Allah Ta'ala, ipagauki maneng ero pelanggarangnge. Namo nacacca Puangnge jama to maga, yang penting makkewassele'i. Kenapa? Petunjuk Allah tidak ada. Iya. Namega cara napagau te mau ke sini, teman-teman, lebih kengke hadiri. Ada sampai tidak memperhatikan lagi agama Allah. De naperhatikan ni aturunna agama, yang penting aga? Sogiki nacenga tauwe. Te. Dena nasa naperlu itu ipikkiriki makkeda makko-makko, niga je mite itu sadi monrina Puang Allah Ta'ala. De topa gaga to mate lisu maccurita. Iya ko makkoni keadaangnge we, bahaya. Iya. Ya. Bahkan engka to pada napagurung Nabitta. Ya. Sarekkuammengngi simata engkaki mammagi-magi na to mate ri tengngana madecengnge. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. E Puang, pancajiangngi kasi amateatta ye mate ri tengngana madecengnge. Iya, iya, paddoangnge makanja ladde sini tomatoa beli kare ibaca. Iya pole ko semuanya maddoa ri ale-ale ki wedding mato. Iya ko po imang baca iyaro, iya diusahakan ipatujuiwi kasi makmungnge monri. Allahumma inna nas'aluka, e Puang, tapancajiangngi kasi amateatta manengnge mate ri tengngana madecengnge. Makanya imam itu harus tahu. Ya, engka gandette monri, engka jamaah e monri, patujui kasi. Apa yakin nggak makkeda mega mopa tau de napalai paddoangengnge we nappagguruangnge Nabitta. Mega mopa tau de napalai. Taroni Puang seumpamanya mate ri ale-aleki, yang penting bi husnil khatimah. Apalagi digemmissengi, Pak, kada kenreki matu leppu, digemmisseng. Tena to ko galungnge to mate ri ale-ale digemmitaki. Ih? De to gana to mammotoro to bua tappa matu bang mate bammi. Digemmissengi, tidak ada jaminan. Ih? Benengngi napodangngi Puang Allah Ta'ala makkedoki matu mate we, wedding pakanjaki pangate, degaga rahasiana Puang Allah Ta'ala. Naiya onrongnge, pura manenni nonroi tai mate. Bettuanna okko galungnge mate to tauwe. Okko masigi'e lagi mate tauwe, Pak. Okko hotele'e mate tauwe. Bola mattingka sekian-sekian, mate tauwe, degaga. Pura manenni nonroi tai onrongnge, lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkoto risengngi umuru. Pura mani napitappung Allah Ta'ala. Sininna rupa-rupanna umuru'e, pura mani napitappung lisu di pammasena. Engka silalona jaji na mate. Engka toro kasi mammulani caddio-dio bapakna, emma'na. Ui, matei. Iya. Engka mammula SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Engka toro yareang umuru luar biasa, 100 taunna. Iya. Maderri tongkai runtu, mangingngi te mite cia mate. Hui. Panna naseng mate. Kira-kira engka teka'na makalellaing. Makkeda maneng mi tau, panna mate iyaro. Mangingngi te mite. Iya. Tapi insya Allah sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Iya ko to makkuraga muatu aja tapaja milo doang, fa insya Allah mammagi-magi kita mendapatkan mayuladu mu'minan, wa yahya mu'minan, wa yamutu mu'minan. Kita juga mati dalam keadaan beriman. Engka to naseng Nabitta, na'udzubillahi min zalik. Mayuladu kafiran, lahir dalam keadaan kafir. Wa yahya kafiran, hidup juga dalam keadaan kafir. Wa yamutu kafiran, mate toi nasibawai mate kafir. Iyako ingkalinga si makkoro we to sukkuru sidi Puangnge. Alamoha deceng kasi indo'e ambo'e biasa selleng, mateppe dan sebagainya. Magapa iyaro? Lahir dalam keadaan kafir. Yasengnge kafir, sininna saliwenna sellengnge kafiri maneng asenna. Ingerang ero? Sininna saliwenna yasengnge selleng, kafiri maneng asenna. Ya. Engka to naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu." Engka to naseng Nabitta, kega iyaro? "May yuladu mu'minan," jaji nasibawai mateppe, "wa yahya mu'minan," hidup dalam keadaan beriman, tapi nauzubillah, "wa yamutu kafiran," mate kafir isini tomatoa malebbi engka hadiri. Lahir dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, tapi sayang, mati dalam keadaan kafir. Megani runtu makkukue, Pak. Iya, ada beberapa kita lihat di TV, di YouTube, artis Indo selleng, Ambo selleng, jaji dalam keadaan Islam. Bahkan hidup dalam keadaan Islam. Tidak lama kemudian terpengaruh dengan dunia, pengaruh dengan jabatan, sampai apa? Wa yamutu kafiran, mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah. Mega, Pak. Bakka biasa tulu cerita anggota majelis taklim. Anggota majelis taklim. Saya baca di majalah Hidayatullah edisi berapa tahun yang lalu. Anggota majelis taklim, engka anakna makkunrai ciddi, sipoji siddi kallolo, tania selleng. Begitu malakko sipojinna, iya lapong makkunrai ni lawi alena pubene koro tania selleng. Tapi apa persyaratannya? Laki-laki ini bilang, "Saya siap peristri saudari dengan catatan tinggalkan Islam." Apa yang terjadi? Pengaruhna lino, pengaruhna waramparangnge, murtad, nasalai sellengnge. Padahal menikah lari dengan non muslim ini, tania selleng. Sekalinna purani siala, menikah dengan tidak Islam, lisui lapong makkunrai pengaruhi emma'na. Iya. Lisu pengaruhi emma'na, "He, Mak, ettata selleng mappeddi-peddi, salai banni iya tu, karo mani tutta engkana bolana, engkana otona, matteru mani battama, dengan catatan mama harus tinggalkan Islam." Apa yang terjadi? Terpengaruh. Massu topa selleng. Massu selleng sampai akhirnya wa yamutu kafiran. Agana ko makkai. Makanya tabe, de'to napaja paringerrangeng. Engka maneng satu tennero, terutama di engke wija-wijatta. Tane-tane de'to tu namarigakai, mammulani je wita, anggotaku, engka nanunna je wita, tane-tanaiwi. Aga-aga itu nak mewa sipoji nak, pada-pada mukki gah. Namarigi paringerrangi, Pak. Apa iya makkukkue di kampung te to sibalole. Tapahammo ka, Pak, ko makkaerka to sibalole? Atau na to sigaru. Ih, to sigaru. Monro to na marommo sisapi-sapi. To sisapi-sapi, engka to yala, engka to nala. Tapahammo ka bicaraku, ah? Te makkukkue, Pak. Iya, engka to yala, engka to nala. Aga, Pak, to sibalole. Jadi, melo tulung tane-tane anak darata. Niga ji nami sipuji-puji. Pada mukki ga. Coba. De' kamana ka tane wijatta. Gangkanna maladdani sipoji dan sebagainya, pada akhirnya rela tinggalkan Islam hanya gara-gara mau dinikahi. Tabe. Ide. Kallolota aga makkuturu. Sengadi cappu sellengnge nak mucappalengnge. Maka mutu ga selleng. Iya ko de' nengka nipoda-podang, yakke taurengngi nasaba magai. Upodasiki pema, to sibalole. To sigaru. Apalagi ko anakta jauh dari agama. Au, nauzubillah. De' napikkiriki. Ayo gitu. Munri tu pasi tunduk. Itu pagato mati lisu paccurita makkeda mago koro. Macam mana tu curita? Wih, labai. Te. Jadi, mega rupanna irita makkukuewe. We, kasi'na selleng indo, selleng ambo, selleng anak. De' namitta mate kafir iyo anakna. Kenapa? Pengaruh dunia. Te. Tapi engka to naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu kafiran, wa yahya kafiran, wa yamutu mu'minan." Masya Allah. Lahir dalam keadaan kafir. Terus? Wa yahya kafiran, hidup dalam keadaan kafir. Tapi alhamdulillah, engka petunjuk pole. Wa yamutu mu'minan, mati dalam keadaan mukmin. Engka to makkoro. Yaringi petunjuk ko Puang Allah Ta'ala, subhanallah. Anu mammagi-magi mo ko pole petunjukna Puangnge. Hanya persoalan Al-Quran, persoalan penciptaanna Puang Allah Ta'ala sampai dia berpikir pada akhirnya tamai selleng, pada akhirnya meninggal dalam keadaan Islam. Iya, no? Iya. Olehnya itu kembali saya sampaikan, tapakanjakiwi teppe'ta moloiwi keadaan iyewe. Talai sara wija-wijatta pattuju ri agamana Puangnge, nasaba magi na de' napaja irampe babiang hadir, apa irasakani idi he makkeda iya ko poleki agama itu insyaallah. Namo pakkedang, to sibalole, tette itu he turingke ri pemikirangnge nasaba paddissengetta. Turingke ri pikkiri keda, "Ih, de' je na cocok, iye. Iye mi cocok kasi biasa wa guru iye. Sisale agamata iye. Iye mi cocok menurut agamata." Iya ko magai, pole mui nanae massikola, sengngi sikola agama. Ini perlu iala sara. Apa iya ko engka to metto to matoa kasi malada napikkiriki wijanna. Iye, engka si ustaz naruntuk, mala si wae, jappiang jolo ndi. Iye. Magai naseng engka anakku, mammagi mai kasi mattuju, tajappiangngi we, betta tongeng je na. Naseng iya paccoe to ustaz, jappiang tokka kasi, lakkeku to sia betta. Ketu lakkenna betta, gitu. Jadi engka metto tau nala metto sara kasi wijanna, de' napaja. Wenni-wenni sas moto ka kasi mattahajud. Tapattujuang wijakku, po tapattujuang wijakku. Wenni-wenni ka naseng moto mattahajud. Engka to to mato de' je najampangi wijanna. Nita-nita ni tassala napagau, nasai Puangnge mani missengi. Hadi, idi mato missengi. Salah itu kuterima kadaki. Puangnge mani missengi. Salah itu. Idi mato nonroi, mato na to makkuraga. Iya ko tabiarkan itu Puang Allah Ta'ala, napanonnoi nappitangngi akuasanna siddi agaga dengan usaha manusia. Ite kalingi. Magi Nabitta nayala lo Bani Sa'ad. Nasalai Mekah, yale ko Halimatus Sa'diyah, lo Bani Sa'ad. Ternyata engka hikmana, supaya terjauhkan dari pengaruh, terus Nabitta hidup dengan menghirup udara segar di kampung Bani Sa'ad. Iya ko mepikkiriki makkeda, engka mo Puang Allah Ta'ala, suro Puang Allah Ta'ala, na Puang Allah Ta'ala, de' nakkuru Puang Allah Ta'ala. Nappitangngi kuasanna Puangnge, neke harus melibatkan usaha manusia. Iya, tapi iya tu mega berhasil, takkutana-kutanang gare. Iya, wih, anak tacana, na wih, kasi pammasena Puang itu. De' namu wenni-wenni willo doang ri Puang itu. Ternyata usahanya luar biasa. Iya, wih, anak ta alhamdulillah, napala 30 geso nasawi de' napaja itu kasi. Iya nangka siruntuk gurutta, usuru si millau doangi, tanapodo manci pakkapala. Ternyata usahanya luar biasa. Itu. Jadi olehnya itu sini tomatoa malebbiking hadire, tale sara, anak ta iye, apalagi kampotta, meloki mappa kepala korang kana. Meloki umpamanya madrasah, engka to pesantren siwali. Meloki mabela-bela, lo yang perita. Meloki tambah-tambah belana bawa lo masepe. Iya ko engka anatta turi lette-lette makkapala. Iya ko meki cia paja lette bawa lo pajalele. Nasengnge Pak Ahmad. Iya na lo pajalele, pajani tu lele. Ya, jadi sekedar informasi sebelum saya tutup ini, informasi makkeda alhamdulillah tahun ini juga sudah dibuka tahfiz Quran di Masepe Pajalele pas yolona bolae. Dengan catatan anak kita itu makkapala Qurangngi, magguru toi insyaallah kitta gondolo. Magguru toi kitta kuning. Jadi makkapala, magguru toi kitta gondolo, ipagguru toi mappidato plus muballig. Nigana pagguruna pappidatona? Iya, iyaro manenna makkukkuewe. Iya, pagguru anatta matu mappidato. Niga pagguruna kitta gondolo? Alena gurutta Doktor Kiai Muda Ustaz Malik Tibe. Jadi alena gurutta, insyaallah kami siap kerjasama dengan beliau, alena paggurangi kitta gondolo anatta matu koro. Pembina tahfiznya insyaallah kami sudah menghadap di Makassar, Imam Al Asim yang terkenal dengan pembina tahfiznya bersanad sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi olehnya itu saya mengajak, engka maha wija-wijatta makkunrai burane, temme SD, ya kami siap menerima, siaga pakkamajana, 750 sebbu. Tania pakkamaja pendaftaran ero, pangelli lamari, pangelli kasoro, pangelli kitta. Siaga nellina lamari 500 sebbu, 500 sebbu, manaka maka sempo kade idi tambaiwi. Empat, insya Allah, pakanjaki niata, ya, tama ko, anu, na 50 mi rencana melo terima, jolo untuk sementara, 35 burane, 15 makkunrai. Ya, insya Allah dan siap diasramakan. Ya, makkukue, alhamdulillah, sementara itehele'ni asrama tahfiz de, itehele'ni asramana nae. Mudah-mudahan bisa terselesaikan sampai selesai Ramadan. Nasaba tamani anak tamatu ko pura Ramalangnge, makkukue mappamulani engka mendaftar, alhamdulillah. Aja olehnya itu, niga missa ri pallawangetta, meloki engka wijatta pakkapala korang, mudah-mudahan ya bisa masukkan di mana saja, idi meni kenro meta patama. Yang penting intinna tapagguru anatta agama, naweddingngi mancaji passise pole ri yasengnge ja nennia madeceng, mamagi-magi natasalama maneng. Demikian sempat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.